Sai-sai saq ndeq gaweq empat perkara, ni ndeq side gaweq ni, maka sempurna iman side. Kaitan ojok Allah Ta'ala, lamun te ndeq gaweq saq empat niki, maka sempurna iman. Mbe saq pertama? Aina. Saq kedua, kaifa. Saq ketelu, mata. Saq keempat, kam. Saq pertama, aina. Dendeq tebae gaweq saq aran aina. Ape kenan aina? Aina niki embe taoq. Aina Allah, dendeq tebae sampai ke Tuhan embe toq Neneq. Pertama, daweg tengiring bersyukur maring Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lantaran berkat maunah pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelungguh tiang masih tekican kesehatan, tekican tegeraan ate angen side Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melaksanakan salah sopoq kewajiban pelungguh dewek niki, yakni salah satunya adalah mengaji, menuntut ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah tengiring bersyukur siq kalimat hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Tur malih selawat lan salam daweg tengiring haturkan, sampaikan tipaq Nabi pelungguh, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Moga-mogi pelungguh dewek niki dengan senantiasa mengucapkan, haturkan selawat salam, pelungguh dewek pulih ruan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin niki pelungguh dewek masih tekican istiqomah di dalam menjalankan salah sopoq perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah mengaji. Talibul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Saq aran ngaji niki wajib hukum bagi pelungguh dewek niki saq merasa jari dengan Islam. Jadi salah sopoq tanda dengan Islam ataupun kewajiban dengan Islam niki adalah ngaji. Lantaran lamun tuah ngaji niki, para jamaah, insyaallah ketaon taran salaq kenaq, ketaon taran hukum. Lamun tuah ketaon taran hukum salaq kenaq niki, berarti karing telaksana isim pengajian pelungguh dewek niki di dalam irup saq bilang jelo. Paling sering tiang sampaikan, berembe-rembe entan tiang ibadah, laguq tanpa diimbangi dengan ilmu pengetahuan, maka ibadah tersia-sia. Ya. Jadi barang siapa yang melakukan ibadah tanpa diimbangi, tanpa didahului oleh ilmu, maka ndeq naraq kenan te ibadah. Jadi ilmu niki sebagai dasar untuk melakukan ibadah. Nah, kewajiban pelungguh dewek niki sebagai dengan Islam adalah menuntut ilmu. Jari ndeq sekedar bije jarin te doang yaq tuntut ilmu, laguq pelungguh dewek niki sampai masuk ke liang lahat pun harus tengaji, harus tuntut ilmu. Nah, mawinan niki para jamaah, karena irup pelungguh dewek niki para jamaah sebenar kenyeke laloq antih mate. Jari tengaji maupun ndeq tengaji pasti ndeq dait saq aran kematean niki. Ndeq side yaq ngaji, yaq temate. Ngaji pun yaq temate. Lebih baik pelungguh dewek niki ngaji sampai mate. Segerah teq kalah siq dengan ngerokok. Kan dengan ngerokok iya ni, ya. Ngerokok te masih juaq yaq temate. Ndeq te ngerokok, yaq temate. Lebih baik te ngerokok sampai temate. Unin dengan saq ngerokok. Nah, pelungguh dewek niki ngaji ente yaq temate. Ndeq te ngaji yaq temate. Maka lebih baik te ngaji sampai temate. Nah, niki mawinan niki para jamaah. Lantaran kembeq? Lantaran Imam Asy-Sya'rawi, beliau menyampaikan, ya, kata beliau, "Ta'akkad bi annaka hatamut." Harus pada yakin bahwa kamu pada ni wajib piaq mate. Iye base beliau. Dait selapuq bedoe keyakinan bahwa pelungguh dewek niki pasti piaq mate. "Al-mautu sahmun ursila ilaika." Mate niki ibarat anak panah wah entak tetembak oleh busur, wah entak telepas anak panah niki oleh busur panah. Ibarat dengan manaq. Nah, panaq senoq wah entak telepas, wah entak lampaq, wah entak nengkelek panaq niki. Ya. "Al-maut sahmun ursila ilaika," ibarat, ya, kematian niki ibarat anak panah yang sudah dilontarkan, yang sudah dilepaskan, karing niaq tipaq ite. Niki ibarat kematian. Maka "Al-mautu sahmun ursila ilaika bil fi'li," kematian niki ibarat anak panah saq wah entak tepelewas, wah entak telepas, wah entak tarahang tipaq pelungguh dewek niki, wah entak tarahang tipaq dadan tepanaq niki, iye ibarat kematian, ya. "Walakin umraka biqadri safaris sahmi ilaika." Umur pelungguh dewek niki sebatas perjalanan anak panaq ni saq yaq tembus dada. Jari mangkin niki panaq niki para jamaah, panah atau kematian niki wah entak telepas. Panaq niki wah entak telepas oleh busur niki, wah entak lampaq panaq niki, karing niaq tipaq dadan. Nah, umur pelungguh dewek niki adalah sebatas perjalanan panaq niki saq yaq tembus awak. Artin karing teq antih diq teq mate doang. Karing teq antih panaq nu dateng ojok pelungguh dewek. Andai ndeq tepanaq oleh teq montong nangka sampai tenen. Ya ibarat kenyingkal lampaq wah panaq tiaq mangkin. Saq dateng kuang mayung. Ya. Et karing teq antih doang. Ndeq napa ndeq man telepas, panaq niki wah entak telepas, karing teq antih dateng. Nah, perjalanan panaq niki, nah, iye ukuran umur pelungguh dewek niki, entan saq antih mate. Mawinan niki para jamaah, silaq senenteman pelungguh dewek niki tegadengang umur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sendeqman pelungguh dewek niki menyesal lemaq dawek tengiring gawe barang-barang solah maraq niki. Sengaq kembeqn basen Nabi, "Man ata alaihi arba'una sanatan wa lam yablugh khairuhu syarrahu falyatajahhaz minan nar." Sai-sai bedoe umur 40 taun laguq masih doang doean pegawean lengen daripada pegawean solahan, maka siap-siap pekeq pada tame api neraka. Niki 40 taun, tiang doang mangkin tame 36. Yakin rata-rata pelungguh side tiang niki wah side taq sampe 40 taun. Nggih. Jari niki para jamaah, napi kenan hadis saq baruq? Jadi napi juaq ruan karyang pelungguh dewek niki, en solah maupun en lenge, maka harus teyakin bahwa kesolahan senu en pasti ndeq berlanjut sampe te mate, kelengean senu pasti ndeq berlanjut sampe mate. Sehingga sai-sai pegawean lengeq lebih lueq daripada pegawean solahan, maka siap-siap pekeq bae tame neraka. Sengaq kembeq para jamaah, lamun tandeq hilap wah tang sampeang. Iye empoqn onyaq-onyaq entan temikir. Harus solah-solah unin temikir. Mbe kena solah-solah unin temikir? Dendeq tegirang anden kurang rizkin, dendeq tegirang pikirang, aku jaq ni kembeq karan ampoq kemeni lalo. Harus tetap berpikir bahwa aneh mulai ya wah pengejapan Allah, pasti nia saq paling solah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia aran pikiran solah. Lamun wah solah pikiran para jamaah, maka imbas niki solah ucapan. Lamun solah ntan temikir, solah ucapan ntan. Lamun lengeq pikiran, ie mpoq saq kadang-kadang girang tenyumpaq, girang tengumpet, girang tiur petaq dengan, girang macem unikana. Kembeq? Sengaq wah pikiran, barang kotor doang leq pikiran. Akhir sugun di dalam ucapan. Pikiran, buah pikiran niki ie jari ucapan. Nggih. Sehingga baun tekena dengan-dengan saq lengeq puni-uni ataupun lengeq ruan ucapan, maka pikiran nike laloq lengeq. Lamun pikiran lengeq, maka ucapan milu lengeq. Apapun saq jari pikiran, ie jari ucapan. Apapun saq jari ucapan, ie jari pegawean. Girang te berucap menu meni, pasti nie wah jari pegawean nie. Lamun wah ie jari pegawean, maka ie jari kebiasaan. Ini saq sekali due, solat-solat liwat lampaq ngaji, pokes, teq daun antap batur, sekali. Sekali side gawe. Ngoneq-ngoneq ini side bareh. Seminggu side malik dateng liwat, ini side malik. Ya, ngoneq-ngoneq manuk dengan, ngoneq-ngoneq samping dengan. Ie jari kebiasaan side. Lamun wah jari kebiasaan, maka ie jari karakter side. Napi kenang karakter? Karakter niki wah ndeq mbau yaq terubah wah. Saq aran karakter wah melekat. Lamun wah ie jari karakter, temaka ie tejauq mate. Ya. Lamun tuah biase pegawean lengeq, maka lengeq entan ndeq mate. Pun sebalik ke para jamaah. Ya. Lamun wah ie entan temate, maka lemaq ie cara ndeq tebangkitang leq dalem kubur. Ie ampun, saq kadang-kadang manusie niki dalam satu riwayat tebangkitang leq dalem kubur lemaq, ya, ndeq mbina maraq entan binatang. Ya, maraq entan saq benae empat tenun. Kembeq? Sengaq maraq entan saq benae empat tenun ruang pegawean. Akhirne entan tebangkitang leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Mawinan niki para jamaah, onyaq-onyaq siq pikiran, pikiran jari ucapan, ucapan jari pegawean, pegawean jari kebiasaan, kebiasaan jari karakter, karakter niki ie saq tentuang leq akhir hayat. Sehingga lamun karakter tuah 40 taun, pegawean lengeq doang poroq te, pantes Nabi bersabda, onyaq-onyaq, siep-siep pekeq tame neraka lamun ie ruang pegawean. Pun sebaliken, siep-siep pekeq tame surga lamun solah pegawean. Yang pote, mawinan niki para jamaah, silaq. Senenteman tegadingan umur ide Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dalam hadis saq lainan Nabi sampun base para jamaah, "Lan yakhruja ahadukumul mauta, lan yakhruja ahadukum minad dunya hatta yara aina masiruhu." Mula kamu ni basen Nabi, mula ndeq tecabut nyawane siq Neneq. Sampe pedas ape jari peneleq, kenyingkane sakaratul maut selo. Ndeq teq mate-mate sampe pedas apakah ie tame surga ataupun neraka niki, mula ndeq teq tecabut nyawan. Harus nyata pedas juluq ruan. Ya pun kadang-kadang ande lengeq pendai dengan sakaratul maut nu ni ampun saq. Ya. Ndeq keruan entan, kenyingkan saq sakaratul maut. Laguq lamun solah pengitaq enjaq. Ya, saq senyum, maiq ruan, nggih. Ndeq araq beruan neq lelah-lelah dan seterus. Kembeq wah solah penyeriuq, peneleq. Nah, lamun pedas surga dan neraka niki, maka ie pun tegadengan umur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa isiq pedas niki surga neraka niki adalah lantaran pegawean. Memang ite piaq ngediq surga neraka niki, ite piaq ngediq. Ya. Kadang-kadang leq dunia pun otak dait neraka niki. Maling, tedait isiq dengan, tebalik belah dah. Neraka wah aran masih nu. Laguq neraka dunia, ndeqman lemaq leq akhirat. Ya. Mawinan niki para jemaah dawek. Di antara pelungguh dewek niki, caren te ataupun saq perlu tekaji di dalam irup pelungguh dewek niki, silaq pelungguh dewek selain menjadi orang yang Islam, maka harus tendah jari dengan saq mukmin. Ndeq te beragama Islam doang, laguq harus tetu-tetu jari dengan saq mukmin. Lueq dengan beragama Islam, laguq ndeq cara beriman, ndeq cara mukmin. Mbe dengan saq mukmin niki, para jamaah, atau mbe saq teparan aran dengan beragama Islam saq tetu, ya, adalah man salima, ya, man salimal muslimun min lisanihi, man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Dengan saq teparan aran dengan Islam ataupun dengan beriman adalah dengan saq ndeq sekedar beragama, laguq taon selamat dengan oleh ucapan mbe keimanan saq lengeq. Lueq dengan beragama Islam, laguq ndeqman teparan aran mukmin. Kembeq? Masih dimaq sembahyang masih lengeq uni-uni. Dimaq sembahyang laguq masih macem enten begawean lengeq. Maka niki ndeqman teparan aran dengan saq beriman. Memangkin araq pire kelueq rukun iman? Ni juluq. Pire kelueq, gara kalah siq anak-anak saq SDT ni. Pire kelueq rukun iman? Araq enem. Pinter, bareh beng permen. Dan tebeng siq bain nane permen. Jadi rukun iman niki, para jamaah, seharus tekaji niki sepele adalah araq enem. Pertama, harus te beriman ojok Neneq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua, harus te beriman ojok malaikat Allah. Ketelun, ojok kitab-kitab Allah. Keempat, ojok utusan-utusan Allah. Ya. Kelima, ojok hari kiamat. Keenam, ojok qada dan qadarnya Allah. Solah lengen niki harus tepercaya datangnya dari Allah, mut teimani, mut teterima. Nah, niki iman kepada Allah, berembe tante beriman ojok Neneq, para jamaah. Harus teyakin bahwa Allah niki maha hidup, maha ada, maha segalanya. Mudin ndeq teketuanange malik searan Neneq niki. Sehingga bahasan ulama, para jamaah, sai-sai gaweq, bahasan ulama, ataupun sai-sai saq ndeq gaweq, niki saq ndeq gaweq. Man taraka arba'a kalimatin kamula imanuhu. Sai-sai saq ndeq gaweq empat perkara, ni ndeq side gaweq ni, maka sempurna iman side. Kaitan ojok Allah Ta'ala, lamun te ndeq gaweq saq empat niki, maka sempurna iman te. Mbe saq pertama? Ya. Aina. Saq kedua, kaifa. Saq ketelun, mata. Saq keempat, kam. Ni bahasa Arab. Saq pertama, aina. Dendeq tebae gaweq saran aina. Apa kenan aina? Aina niki embe taoq. Aina Allah, dendeq tebae sampai ketuan embe toq Neneq. Lamun temasih ketuan embe toq Neneq niki, bareh runtuh keimanan. Teyakin wah Neneq entan araq, harus tao jari dengan awam, para jamaah. Kadang-kadang maraq ndeq tao pengoq pengengmu sembarangan temuni embe toq Neneq, lamun kendeqman gitaq Neneq ndeq keaq sembahyang. Ya. Ya ampun, saq bani-bani Israel saq laeq-laeq niki, ie doang ngisiq. Ndeq keq sembah Neneq, lamun ndeq tao beng kegitaq, berembe ruan Neneq. Nah, ndeq bau teketuanang. Aina Allah? Embe toq Neneq, ndeq perlu teketuanang. Maka andai naraq dengan beketuan apa, ndeq jawab. Nah, ni kanak-kanak kodeq. Sering kanak-kanak kodeq niki. Berembe ruan Neneq, Ustaz, tu. Atau embe taoq. Nah. Maka pelungguh dewek niki sebagai dengan saq beriman, dendeq tegirang beketuan, "Aina Allah?" Di mana Allah? Mu anden ndeq teketuan, maka jawaban pelungguh dewek niki, Fajawabuhu laisa fi makanin wala yamurru alaihi zamanun. Allah niki ndeq bedowe taoq dait ndeq bedowe waktu. Sengaq lamun teq petaoq Neneq, piaqange taoq Neneq, berarti pade bekeq makhluk. Nah, niki. Jadi Allah niki ndeq bedowe taoq, ya. Laguq entan araq, Allah tetep araq. Nah, niki saq ndeq kanggo teketuanan. Saq keduan, kaifallah. Berembe ruan Neneq. Nah, niki saq keduan, ndeq kanggo teketuanang, berembe ruan Neneq. Yang jelas Neneq niki, para jamaah, apapun saq terlintas leq dalem akal pikiran pelungguh dewek niki, ndeq nie ruan Neneq. Pelungguh dewek niki sebagai manusia, pastin side paran Neneq maraq ruan side pade. Sengaq kembeq, sengaq manusia jarin te. Pasti tanggep Neneq enoq bedowe ime, bedowe nae, bedowe mata dan seterus. Ndeq nie ruan Neneq. Sehingga ndeq perlu teketuanang berembe ruan Neneq. Sehingga dikatakan niki, para jamaah, mu ande neq dengan beketuan berembe ruan Neneq, maka harus tejawab, laisa kamislihi syai'un. Allah niki ndeq naraq kancem pade, pade ruan, pade sifat, pade zat, ndeq naraq. Apapun saq araq leq bawon dunia, leq langit, leq lautan niki, para jamaah, ndeq nie ruan Neneq. Apapun tan side bayangang, ndeq nie ruan Neneq. Mu berembe ruan Neneq, ndeq perlu teketuanang. Nah, sempurna iman lamun toh maraq niki. Mu saq keduan, matallah. Ya, pire toq naraq Neneq. Nah, niki ndeq perlu teketuanang, endah. Lamun mele sempurna iman, pire toq naraq Neneq. Maka harus tejawab lamun araq dengan beketuan maraq niki, awwalun bila ibtida'in, ya, wa akhirun bila intihain. Searan Neneq niki ndeq bedowe penembeq, ndeq bedowe penutuq. Nah, niki Neneq. Lamun teketuan pire toq naraq Neneq, ndeq perlu tejawab. Ande ndeq jawab, maraq saq baruq jari jawaban. Ndeq bedowe penembeq, ndeq bedowe penutuq. Lamun neq araq penembeq, berarti araq tukang tembeq. Ya. Lamun neq bedowe penutuq, berarti araq ye sentutuq. Sementara Allah niki zat yang maha mulia, Dia yang lebih dulu ada tanpa ada yang mengadakan, ya. Dia paling akhir ada tanpa ada yang mengakhiri. Nah, niki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi, ndeq teperlu ketuanang, ya, pire toq naraq Neneq. Maka saq selanjutne, para jamaah, saq ndeq teperlu ketuanang adalah kamillah. Ya. Araq pire kelueq Neneq. Nah, niki ndeq perlu. Maka lamun araq dengan beketuan, cukup tejawab isiq, "Qul huwallahu ahad," Allah Maha Esa. Araq sekeq Neneq. Ndeq mungkin due Neneq. Kembeq lamun neq Neneq due begejuh. Araq mele peteriq ujan, araq mele ndeq. Ya. Teriqang kembeq ujan tie, unin Neneq saq sekeq kan. Periak siq dengan saq anuq mako tie. Aron dot juluq, ndeqman wayan ujan, unin Neneq B. Neneq A mengatakan peteriqange ujan. Ya. Sekali doang tie sintung basaq mako. Dendeq isiq Neneq B. Ya. Ndeqman wayan musim ujan. Begejuh. Ento besiaq be Neneq tebareh. Ie empoq Neneq niki la syarika lahu, tidak ada sekutu bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara pelungguh dewek doang niki bilang jelo melen besiaq doang. Senine semaman. Lantaran beda pemikiran. Ande mesaq jaq imbe saq melen laiq. Ande mesaq side irup leq bawon dunie niki jaraq ndeq side besiaq. Ya, saing kanca side besiaq. Ya, side besiaq kanca mesaq side karing. Ya, empoq Neneq niki ndeq perlu teketuanang pire kelueq. Cukup lamun araq dengan beketuan pire Neneq, jawabannya, "Qul huwallahu ahad." Allah Maha Esa, ya, araq sekeq neneq. Di antara iman pelungguh dewek niki adalah harus terpercaya bahwa baik buruk niki datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sering tiang sampaikan, terutama niki saq paling lueq jari masalah irup pelungguh dewek adalah masalah rizki. Ya. Sehingga bahasan ulama, "Al-mar'u yas'a li gharaihi." Manusia niki senantiasa berusaha untuk memenuhi dua lubang. Manusia rata-rata irup leq bawon dunia niki enggaq mboyaq nadeq saq bau terpenuhi dua lubang. Pertama, nadeq saq bau terpenuhi loang tian, ya, adeq saq mauq mangan maksud. Saq kedua, loang saq sekeq no. Ya. No, saq bawaan siq tian no. Lamun wah terpenuhi saq dua niki jaq aman dunia. Sehingga rata-rata manusia niki enggaq ndong boyaq saq dua niki. Ya. Mbe entan adeq saq mauq mangan. Mbe entan adeq saq mauq mangan. Sehingga lupaan. Siq unin fokus mboyaq berembe entan adeq saq mauq mangan, maka lupaan berembe entan boyaq cara saq halal leq dalem entan saq boyaq mauq mangan niki. Nah, dalem niki para jamaah, seharus teimani bahwa baik buruk niki, terutama masalah rizki, araq ndeq araq rizki niki adalah memang ie wah pengejapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun tang bahas seminggu saq lalu, ndeq terepot laloq masalah rizki. Karena rizki araq saq wah tetentuang, araq saq memang harus te berusaha entan, araq saq memang harus didapat melalui ibadah. Ni antara macem-macem rizki. Lamun tendeq maraq niki para jamaah, maka ya kadang-kadang pineng tiruq. Pineng tiruq. Kaitan dengan rizki niki para jamaah, maka di dalam kitab, ya, Qatrul Ghais, ulama mengatakan bahwa min a'zami ar-rizqi at-taufiq lit-ta'at. War rizqu qismani. Rizki niki araq dua kelueq. Saq aran rizki. Zahirun, pertama araq rizki saq zahir. Mbe kena rizki zahir? Wa huwa al-aqwat wal at'imah. Rizki zahir niki maraq entan kesehatan ataupun makanan. Ya. Saq biase side anggap rizki, kepeng benas, kepeng benang, terus beras dan seterusnya, niki adalah rizki. Kesehatan rizki. Niki rizki saq zahir, saq langsung tidak. Wa batinun, saq kedue adalah rizki saq batin. Ya. Mbe saq batin niki? Wa hiya al-ma'arif wal mukasyafat, adalah ilmu pengetahuan dan tersingkapnya hijab saq araq leq dalem aten pelungguh side tiang niki di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ilmu pengetahuan niki adalah rizki. Entan saq tao taat bakti niki adalah rizki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang teparan rizki niki adalah saq nyata berupa makanan minum doang aran rizki. Laguq entan saq tebeng kesehatan, entan saq masih tao ibadah, niki adalah rizki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudin ndeq tegirang napi aran saq aran rizki niki, saq paling penting adalah caran teboyaq. Demen tuah ketaon bahwa kurang maupun lebih rizki niki harus tetep terima. Nah, laguq walaupun maraq niki para jamaah harus tetep boyaq. Sugih maupun miskin harus terima, laguq saq boyaq rizki niki harus tetep boyaq. Bedoen due kewajiban. Merdosan te irup leq bawon dunie niki, bahkan lamun te ndeq boyaq rizki. Sehingga rizki niki kewajiban. Ya. "Fa idza qudiyatis sholati fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Ie basen Deside Allah. Lamun wah pada selesai gawe ibadah sembahyangmu, lamun wah pada selesai gawe ibadah sembahyang, ane coba lampaq keq boyaq rizki Neneq. Dendeq keq meco base Neneq. Sai neq beng. Ya. Jari boyaq karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Mun Allah bebase maraq niki, segerah te abot. Ya. Ni mun parane teriq oleq langit rizkin. Nah, laguq di dalem entan saq boyaq rizki, para jemaah, harus teboyaq dengan cara saq halal. Onyaq-onyaq, apik-apik niki rizki saq haram. Ya. Lebih-lebih ya, side beng bije jarin, side belanje lalo sekolah. Pertama, ndeq berkah ilmu, kedua, bisa jadi ie mpok sekat tao kanak. Ya. Dendeq side salahang bije jarin side, anak kejaq ndeq niq tao maraq anak dengan. Ya. Kebungun belok nanak kejaq ndeq maraq anak dengan. Bisa jadi sarat sebab wah mauq tame rizki saq ndeq halal leq dalem awak bije jarin side. Ie mpok penting boyaq rizki saq halal. Ya. Sehingga di dalam kitab yang dikarang oleh Imam Asy-Sya'rawi, ya, beliau mengatakan, "Ihzar min akli ghairil halal." Onyaq-onyaq entane pada konsumsi ataupun boyaq rizki saq ndeq halal. Onyaq-onyaq, apik-apik. Kembeq, para jamaah? "Fa inna akala ghairil halal yuqassil qalba." Lantaran rizki saq ndeq halal ataupun barang haram mu side kelor pirang jelo, maka ie pekeras ate angen. Maraq base Nabi saq sampeang siq Al-Mukarram saq sampun liwat. Lamun wah keras ate angen te, para jamaah, ie mpok saq sekat tao terimaq nasehat. Wah keras. Apa sing keras? Barang haram. Nah, niki. Wa yuzlimuhu. Terhijab, peteng dindeng. Angen, ate angen niki wah peteng. Wah karing ndeq araq gitaq saq barang solah, barang lenge doang. Kembeq? Lantaran barang haram wah tame di dalem peragayan pelungguh dewek niki. Maka wa yahjubuhu an dukhuli hadratillah, maka ie yaq ilip masuknya cahaya Allah ke dalam hati pelungguh dewek niki. Saran ate niki adalah mir'atul ilah. Istilah lamun ndeq araq kotoran dalem ate niki, bahasan ulama, maka jelas pentembus ruan nur cahaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun wah peteng dindeng lantaran maksiat ataupun barang haram, para jamaah, maka ie mpok ndeq bau pedas ruan cahaya nu. Wah teilip isiq barang-barang saq lenge. Sehingga laeq Imam Abu Hanifah beliau mengatakan, para jamaah, "Lau anna abdan abadallahi ta'ala hatta sara misla hadhihi sariyah, summa annahu lam yadri ma yadkhuluhu jawfahu, ahalalun am haramun, ma tuqbalu minhu." Ya, bahasan Imam Ibnu Hanifah. Ie saq aran kelengeq naran rizki saq haram. Ya, kebahayan saq aran makanan tidak halal. Bahasan beliau, anden teq sembah Neneq. Nah, niki. Anden teq sembahyang. Hatta sara misla hadhihi sariyah. Sampai-sampai tegak maraq entan tonggak seni. Araq tonggak niki mun contohan siq beliau. Anden teq gawe ibadah doang panjang maraq entan, ya, lolong kayu ni, anden bahasan pelungguh dewek. Ya. Maraq entan pemanju seni, entan saq taat bakti tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, bahasan beliau, "Summa annahu lam yadri ma yadkhulu jawfahu." Ndeq nuah hiroang ape saq tame leq dalem dirine. Ahalalun am haramun, apakah barang haram maupun barang halal, fala tuqbalu minhu, ndaraq kenan sembahyang saq baru. Lamun tuah ndeq pikirang saq tame leq dalem dirine. berupa makanan ataupun rizki niki. Ndaraq kenan. Ie empoq berembe-rembe entan side gaweq sembahyang, lamun side maling entan side gaweq sembahyang, artin pakaian, nggih. Mau side maling, ie side beli kelambi, kelambi no nie kadun side sembahyang. Ndaraq kenan side sembahyang. Sah jaq sembahyang side laguq ndaraq pahala. Ya. Ndaraq kenan. Sah sembahyang laguq ndaraq kenan. Lumbar side umroh. Laguq side lalo umroh no jual sampin dengan. Ya. Ni sah jaq umroh side. Laguq ndaraq kenan. Sehingga barang haram. Ya. Ndeq teterima siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sah tetep sah, cuman tidak diterima penghambaan pelungguh dewek pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang ndeq sadar para jamaah, nggih. Ndeq sadar. Mangkin niki side tiang kenyeke laloq side talat jagung misal. Ya. Kadang-kadang aiq dengan ie side peraiq. Onyaq-onyaq aiq, mbah ngetong bedah embung dengan ataupun bedah bangket dengan saq araq aiq. Adeq saq mauq aiq ojok nie, ndeq doah baraq, ndeq doah izin. Muq aiq niki kan otomatis ndeq doah mauq langan saq halal. Tiba-tiba nie siq teperaiq jagung, peraiq antap. Muq ie siq tiwoq. Ya, nutrisi niki ie siq tiwoq terus beleq buaq jagung niki muq ie side kelor, tame jok peragayan pelungguh dewek. Maka tetep mengalir barang haram doang. Nah niki, kembeq sengaq aiq dengan mesti debait. Aiq jaq aiq neneq, Ustaz, enggih aiq neneq. Nggih. Laguq mesti debait entan. Kadang-kadang pelungguh dewek kan ie doang entan. Demen tesiliq, masih janoq neneq. Upaq-upaq dengan. Lae sikit bae, ndaraq bedosa ngeruan. Tengah malem tu lae upaq-upaq dengan. Muq ie siq side impan sampin side. Side jual nie sampin side. Kepeng side nie side beli lagi rengo. Malik tame. Nah, niki. Sehingga laeq para jamaah, araq dengan ndeq cara pinter niki. Ie bodo kaye, laguq siq pacu. Ya. Enggak nanya menie bembeq. Hanya membembeq niki kebetulan tedatengin isiq ulama. Ulama tedatengin. Bembeq niki para jamaah, leq dalem baran dong tekoloq, mengkodong isiq boton Aqua. Kodong ke isiq kodong boton Aqua sin saq beleqan niki, dang. Ie sin kodonge biwih. Bembeq seno. Akhir tinjot ulama saq dateng betemu ojok dengan saq biasa-biasa baruq no. Ya, sangkaq jaq tungkem biwih dengan bembeq dia, ande bahasan side tiang. Mbe jaq entan ndeq bekakelan, mbe entan ndeq berembok bareh ento mate. Oh, ampure, Al Mukarram. Tiang baruq yampoq tang tutup biwihan. Anu baru, baruq kebeli tok peken bembeq ni. Mo ndeq tangeman sempat lepas yampoq tamaq ojok bara. Ya. Dimaq kembeq yampoq tutup? Takut laloq ke bareh. Kenyingkang kesaq rende ne bembeq tiaq toto taoq engkaken upaq-upaq dengan. Ya. Toto taoq mbareh. Kaken ruan upaq-upaq gajah dan seterusne. Antap dengan bareh kaken nggih tatatan. Ya. Kendeq saq bareh lantaran gene bembeq seni, ya. Kan bembeq niki harta tiang. Ya. Bareh mengkaken, megoro ke bareh milu mengalir. Ya, barang haram ni ojok tiang. Ya, kok tang saq meneq ampure, Al Mukarram. Hesi. Laguq lepas. Niki sekedar bembeq. Pelungguh tiang niki jado side buka doang biwih side tetatan lampaq. Sambil side ndeq tasadiq tu kan. Nah, yen tan seapek lalo jaga ruan pengaken. Maka bahasan Imam Ishaq Ya, Abu Ishaq Ibrahim bin Adham, beliau mengatakan, "Atyib mat'amaka." Ya, suciang, bersihang, pesolah heruan makanan. Iya bahasa beliau. "Wa ma 'alaika ba'dzalika alla tasuman nahara wa la taqumul laila." Maka lamun wah tao persiq makanan oleh barang haram, maka ndeq naraq kewajiban gaweq puasa sunnah maupun sembahyang sunnah. Apa kenan para jamaah? Ya. Lamun tuah tao jagaq barang-barang saq haram, saq halal dari saq haram, maka anden bahasa pelungguh dewek secara jamaan, aroq dimaq saq ndeq lueq laloq ntane gaweq sembahyang sunnah, puasa sunnah. Cukup wah dia sebenar. Nggih. Daripada lueq ntane puasa sembahyang laguq masih kaken barang saq haram. Artin ndaraq kewajiban wah gaweq sembahyang, gaweq puasa, saq sunnah laguq. Ndeq saq wajib enjaq. Ya. Jari anden bahasa pelungguh tiang, cukup wah dia wah aneh. Insya Allah selamet deh dunia akhirat. Lamun wah tao jagaq barang saq halal. Nah, niki ya bahasa beliau. Hanya alangkah lebih solah niki lamun tuah tao jagaq makanan teniki, tetep ngaji sembahyang, tetep puasa, bezakat, lebih solah niki. Ya. Siq unin keharus tentang tesaq jagaq rezeki. Maka kembeq nampoq maraq niki para jamaah, lantaran basan ulama, "Lianna akla ghairil halal yuharrikul a'dha lil ma'asi." Lantaran lamun side wah kelor barang haram, ie geraqang tegaweq maksiat. Barang haram tame leq awak te, tentu barang kotor. Sehingga lamun wah jari barang kotor, ie jari darah daging te. Lamun wah jari darah daging te, maka milu nguit awak te. Entan saq nguit awak niki nguit leq dalem barang saq lengeq, kembeq sengaq leq dalem lengeq. Nah, ie pun tegeraqang awak side niki gaweq barang lengeq lantaran lengeq toq dalem. Nah, niki yuharrikul a'dha lil ma'asi, akan menggerakkan anggota tubuh tiang niki untuk melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bahasan sebagai lanjutan para jamaah, nggih. Bahasan Imam Sufyan, ya. Beliau mengatakan, "Alaikum bi aklil halal." Adeq gamaq pade kelor barang saq halal. "Wa iyyakum aklal haram." Mule ndeq bae gamaq pade kaken saq haram. "Fa inni kuntu wa ana akilul halal." Sengaq aku lamun kenyingke kaken barang halal, ie basen beliau, "Aqra'ul ayata fayuftahu li sab'una baban minal ilmi." Niku leq anu jok bijajarin side saq ngaji sekolah. Ie basen beliau, lamun kekonsumsi barang halal, maka andeng kebaca ayat Al-Quran, maka tebukaq pintu ilmu, 70 bab ilmu taon karang, ie basen beliau. Langsung mencerdas, langsung naraq doang, mauq ilmu. Lamun kelor barang halal. "Falamma akaltu min ta'ami man la yatawarra'u, sirtu aqra'ul ayah wa uraddiduha fala yuftahu li babun wahid." Laguq andeng kaken kakenan saq tebeng kisiq dengan saq ndeq waroq. Aku nin tebeng ke makanan isiq dengan saq ndeq waroq. Dengan ndeq waroq niki ndeq tao jagaq makanan apakah halal atau haram. Ampure mangkin, ya. Ndeq uwah jaq, ndeq tang uwah jaq tiang ngemaling. Laguq tebeng side, tebeng tang makanan isiq dengan saq, ya, tadah anuan lah, ya, tadah bengelan lah. Mutang kelor. Maka basen beliau, Aku sekedar kekaken makanan saq tebeng isiq dengan saq ndeq waroq, ndeq tao jagaq eruan makanan, apakah halal atau haram? Sekedar enu doang para jamaah, basen beliau. Pira kali ngulang pelajaran sekeq-sekeq ndeq araq mauq ke. Sekeq-sekeq ndeq gini ngerti. Kembeqen, wah kemauq kaken makanan saq tebeng isiq dengan saq ndeq cara waroq. Nah, niki. Sehingga wajar kadang-kadang lamun araq bije jari side maraq saq baruan, sekat paham, nggih. Bungun. Kalah doang isiq batur-batur saq lainan. Bisa jadi ie penyebab. Ya. Makanan-makanan saq ndeq halal. Mawinan niki para jamaah, saran rizki niki harus teboyaq. Dening saq wajib boyaq, maka harus teboyaq berembe caran tiaq saq kena, saq solah. Diibaratkan di dalam ibarat saq lainan, ulama mengatakan, "Man akalal haram wa atalal ibadah." Basen beliau, sai-sai girang makan makanan saq haram, wa atalal ibadah, mulueq entan gawe ibadah. Ibadah doang gawe bilang jelo, laguq tetep kaken barang haram. Fahuwa kal hamami, ibarat, ya, ibarat dara, ya, ibarat burung merpati, ibarat dara. Alladzi raqada ala baidin fasidin, saq kenyeke lalon arem, ya, saq kenyeke lalon ngarem. Arem teloq saq seda. Araq pade yang teloq menyikan areman, ya. Laguq, apa aran? Ya, araq burung merpati ataupun dara kenyengkan ngarem. Laguq saq mun arem anu adalah teloq seda. Iya, basen beliau. Ngarem niki ibaratang dengan sembahyang. Nyengkan anu ngarem. Laguq saq mun aremang adalah teloq seda. Maka basen beliau, "Fahuwa yut'ibu nafsahu fi tulil maqam." Maka dengan senun ataupun dara saq baruq nyerang leq lelah ngarem. Kemben, la yufarrikhu syai'an, ya, bal yakhruju fasidan. Sengaq searan teloq tarem laguq anu seda, jaq ndeq jari, ndeq jari manuk, ndeq jari dara malik, ndeq jari apa-apa. Nah, iya ibarat pelungguh sida tiang niki. Dimaq sida ngarem entan sida maraq entan kedit entan sida gawe sembahyang. Nggih. Enggaq ndong poroq sida sembahyang bilang jelo, puasa bilang jelo. Laguq masih sida kelor barang haram, ndeq naraq kenan. Ya. Ibarat sida saq aremang teloq seda baruq niki. Ya. Nggih. Maka, iya mpun harta niki kan lueq pengenuanan, ya. Mbe langane mauq, demene wah mauq, mu mbe lainne salurang. Nah, niki pengenuanan lemaq di akhirat. Mun saq lainne jaq sekeq doang lah teketuan. Laguq sintung harta benda niki jaq dua, mbe langane mauq. Nah, saq penting. Muden ndeq tegirang berdalih, demen ndeq bau anu dengan, misal upaq-upaq dengan, ketujur dengan, neneq epen. Ya. Tiang ndeq tang terimaq bahasa niki. Enjaq neneq epen kan. Ya. Lamun neneq kan berarti kanggon te. Sengaq tepinaqang teni siq neneq, tentu untuk selapuq te. Nggih, coba saq side bareh. Demen teganggu seninan side. Siq dengan, uyo ni side tejawab, "Ai, nyaq neneq pinaq ene," ni. Bani side beng seninan side atau semaman side. Ya. Nah, niki ampun para jamaah, silaq. Di antara inti pengajian pelungguh dewek mangkin niki adalah harus beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu cara ente beriman niki, dendeq tebae gawe saq empat baruq niki. Pertama adalah embe taoq neneq, kedua berembe ruen neneq, saq ketelun adalah pira taoq naraq neneq, saq keempat adalah pira kelueq neneq. Ndeq perlu teketuanang. Nah, maka lamun te ndeq ketuanang niki, kamula imanuhu adalah sempurna iman. Nah, salah satu entan te beriman ojok Neneq adalah harus teyakini, percaya, terima eruan qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paice Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Solah lengen niki dateng oleh Neneq. Kaitan dengan rezeki niki, en kurang lueq niki harus terima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki bagian daripada iman kepada Allah. Nah, niki. Sehingga lamun noh maraq niki jaq mai idap, neriman te doang. Neriman te doang niki. Insya Allah lamun te masih irup jaq araq bae rezeki. Nggih, araq bae rezeki saq tican deq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan rezeki niki tentu harus teboyaq dengan cara saq halal, berkah, insya Allah. Lueqan kadang-kadang dengan saq biasa-biasa bahagia daripada saq terlihat sugih, dia ini bahagia. Kan saq teboyaq di bawon dunia niki kan ketenangan. Nggih. Laguq lamun lueq harta benda ie siq te ndeq tenang jaq, lebih baik dia ndeq tesugih. Nah, lebih baik sugih, laguq tenang. Rata-rata pun Gusti Datan niki lamun te sugih yang pun te tenang. Bisa jadi para jamaah, sesuai yang disebutkan oleh Imam Asy-Sya'rawi mengutip daripada hadis qudsi baginda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembeq kadang-kadang bilang jelo te berdoa laguq ndeq teniq mauq rezeki. Dengan saq ndeq cara berdoa laguq mauq ndong rezeki. Maka dalam hadis qudsi yang disampaikan oleh Imam Asy-Sya'rawi, beliau mengatakan, "Idza sa'ala 'abdi, idza sa'ala 'abdun rabbahu mas'alatan, yaqulul haq subhanahu wa ta'ala, 'Ya Jibril, a'tihi.'" Nah, niki. Lamun araq dengan berdoa tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, meleq mbeli ni, meleq mbeli nu, mu langsung tejawab side Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan-dengan saq berdoa niki, maka napi basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun araq dengan berdoa maraq menu, "A'tihi, ya Jibril, a'tihi," ane beng ya bae Jibril dia. Dengan saq berdoa dia nebeng ya bae laruan. Kembeq nampun tebeng? "Fa inni la uhibbu an asma'a sautahu." Pendaq laloq kedengah enggaq ndong meleq. Beng ya bae Jibril. Beng ya ben dia jaq mobil, beng ya ben montor dia, beng ya ben dia jaq ane bati lueq-lueq, pendaq laloq kedengah. Ndeq kedemen dengah ewah suara, enggaq ndong lakuq, enggaq ndong endeng. Beng ya bae. Ya. Seolah-olah besiq Neneq. Ya. Enggaq wah jatah dia aja. Niki maksud dendeq berpikir aku jaq sangka kendeq be mauq. Ya. Ndeq iniq bae tekabulang isiq Neneq. Ni aja sekali berdoa langsung tekabulang. Coba kaji dik para jamaah. Maka basen Neneq sai-sai. Ya, bisa jadi niki laguq ndeq selapuq. Dengan saq sekali berdoa langsung tebeng rizki lueq-lueq dari Allah Subhanahu wa Taala, bisa jadi ia langan tesolah-olah siq Neneq. Ya. Ya Jibril, a'tihi, beng ya Jibril. Ya. Fa inni la uhibbu, ya, an asma'a sautahu. Wah, pendaq laloq kedengah uni nanti ya, beng ya bae. Maka basen beliau, "Akhiru hajata abdi fa inni uhibbu an asma'a sautahu." Dia jaan ngoneqan dane kabulang dia aja. Areq ben berdoa dia aja. Demen laloq kedengah suara. Seneng laloq kedengah suara. Areq ben dia Jibril. Saq pertama baruq nu jaru ampe nebeng ya pendaq laloq wah. Wah, ndeq kedemenan ngene basen pelungguh tiang. Ha, saq sekeq ni jaq areq bae. Di maq saq nyingkal laloq susah saq idap pediq. Di maq saq nyingkal laloq nangis. Demen laloq kedengah suara. Areq ben Jibril. Tunda e juluq rizki. Dendeq aru laloq beng e. Nah niki. Bisa jadi pelungguh dewek niki saq kenyingkal laloq mampet rizki ente. Ia langan tetunah kangen side Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Ndeq bina noh maraq dengan-dengan saq, ya. Wah, side nyumbang. Jok dengan saq ngendeng-ngendeng no. Assalamualaikum. Kadang-kadang ndeq sida periak, kadang-kadang. Aduh, anak pengen tati dia, anak saro lalu. Ndeq sida mele dengah ya suara. Ya, enggak ndong dateng dia pungguq beraq. Ada ruang ben koboq anget tu, nah. Suruh be lalu. Coba laeq lamun sida nemin pidang, sekat sida mele lalu. Kembeq demen sida, sida ngobrol. Ande sida tepidang, ataupun ande sida ngeraos di berayan, sida sekat sida mele suruq ie lalu. Ya to angen mai idap demen sida dengah ie suaran. Nah, ie ibarat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Areq eben tie jaq, diman jaq nangis-nangis juluq. Diman jaq lelah, areq e bae. Demen laloq kance, demen laloq kedengah. Pasti nggih kabulang laguq ndot juluq. Nah, niki. Ya, mudah-mudahan pelungguh tiang niki termasuk dengan-dengan saq tao terimaq keadaan. Intinen napi juaq ruan pendait irup te, silaq tulakang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie terbaik menurut Allah. Mudah-mudahan ie gamaq langan te tetunah kangen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Munggaq saq penuntang sampeang leq kelemaq saq semangkinan niki, mudah-mudahan manfaat dan barokah, mohon tamalang dalam irup saq bilang jelo. Amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.